Na inísiu e do amor, e prometeu felisidadi, e promete trau di dor i bu prometel fidelidadi. Tudu staba dretu, juras i promesa, jardin di floris, anel pa komemora San Valentin, Xokolati pa selebra anus di namoru Bu ta seita kaza ku mi? Juramentu Felisidadi parse sen fin Mas ku tenpu, disgasti Palavras grosas, konflitus, gritus, ofensas Tudu ta muda, apenas promesas Belu bira fera, ka ten spasu pa amor Apenas dor, tormentu i ódiu Undi ki foi amor? Omi malvadu, bu fidju sta txora Ta parse ma es é kamadu i bo bu ta txora, ta sufri kaladu. Ki kasta di amor é kel-li ki ta dexa-u ku róstu manxadu, ku lágua ta kai di odju i ta dexa bu ropa modjadu? Oji bu sta pergunta, Undi kel ser karinhozu ki fase-u apaxona un dia? Undi sta kel surizu ki ta vizitaba bo na kada amanhaser? Undi sta? Kuzê ki bu faze pa bu paga es kulpa? É kuzas ki bu ta pergunta. Vizinhu sen kulpa ta obi gritu di nhos txoru, mas más duedu é obi txoru di nhos fidjus. Sin, nhos fidju, frutu di un amor ki sa ta txiga fin. Bu krê pa muda, mas ténpu sa ta pasa i ta kontinua kel mê. Si el é ka kapás di muda, muda bo. Ruma mala i tenta konstrui un futuru midjór. Finalmenti, bu disidi abri pórta di liberdadi. Sin, bu staba prézu, prézu sima un pásaru na gaióla. I kantu bu disidi abri pórta pa bu sai, el pega-u na brasu ku raiva i el fla-u, Nunka bu ka sta ta bai. I bo kansadu di es situason, bu ka sta ta aguentaba, bu disidi parti. I e tenta agredi-u otra bês i bu tenta difende modi ki bu pode. É tristi oji N ta odja nhos fidju ta txora sin pamodi ses pai dja bai pa nunka más i ses mai sta lonji di es, es ka sabe kuandu ki ta volta odja-s. Onti N sta ta odjaba nhos stória na jornal di noiti. É duedu.